Kei te harikoa ngā kaimahi hauora Māori i ētahi whakaritenga hou kua whakatakotoria ki mua i te aroaro o te Uepu Āwhina Hunga Whara e pā ana ki te hunga kua taitōkaitia. Nā, kei a Irena Smith tēnei pūrongo. He tikanga anō tō te Māori hei āwhina i te Māori kua tūkinotia e te mahi taitōkai. The changes that we recommended have finally been addressed and now we're going to get on and do something about it. He hua tēnei a te mahi arotake a tētahi komiti motuhake i ngā whakarerekētanga a ACC i ngā tikanga e āhei ai te tangata kua tūkinotia i te mahi taitōkai te whai āwhina. The recommendation that we put in was to have a separate pathway for Māori or an alternative pathway for Māori to have and out of that look at tamariki and rangatahi as well. So we're looking at starting that as soon as possible. Nō te marama o Hongongoi i whaia te karere i a Rīpeka August me ētahi atu kaimahi Māori i tā rātou whakatakoto kōrero ki mua i te komiti motuhake. Kua ea ngā hiahia. We'll be bringing together a group of rangatira Māori in within the field of sexual assault and rangatira Māori within te ao Māori to come together and develop a pathway. E whakaae ana a ACC he mahi nui kei mua i a rātou ki te whakatika i ngā wāhi kei te raru. So we've done some really good work already with the sector on understanding their issues and concerns with the pathway and how we can make that and facilitate that process better for our clients. Ahakoa te taumaha o ēnei mahi, ko te mea nui kua whai mana te iwi Māori ki te whai i te huarahi e tika ana hei whakaora i a ia anō. Irina Smith, Te Karere.